nggo. Udah, ci makan terus kan. Cuma dulu. Sing, tuh maksudnya tuh, ya, apa itu, ah. Oh, nadane maju, Bli. Halo, Cak. Nyong, nyong menawa ada. Lho, nyong menawa aja. Yang perlu kan aku nadaan menawa kan. Iya. Nadane Sinta. Sinta ini. Sinta Wang. Sinta Wang sih adane. Nyem. Diana ada. Oh, Diana? Diana yang membuat kecil pesona. Silakan aja. Belum, belum. Ih, Andin ya? Andin? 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 Ku Mas Alo. Ah, coba, coba. Al. Coba, Andin. Ini Mas Al. Al. Alu. Aldebaran, Alu. Bener, bener, bener. Oh, bukan Andin, ternyata Kiki ya. Kiki, oh, Kiki. Kiki. Kiki, berarti Kiki. Mana nih? Malu-malu, malu, nah. Nggak apa, udah divaksin kok. Vaksin rabies sudah, vaksin corona udah. Nuri kok tadi burung, nah. Nuri ya? Nuri anaknya berapa? Kedua. Kadek, lo, kadek, lo, kadek. Lo, kadek. Kalau yang satunya siapa namanya? Tidak kencang ya? Siapa namanya? Dia anak keberapa? Oh, dia yang pakai cuma belang-belang itu. Belang-belang orang. Ternyata cuma belang-belang. Eh, dia namanya? Dia siapa namanya? Apa namanya? Oh, iya. Aja lu baru nggak dapat mayu cewek lu. Ya, gitu. Nah, ya, anak pertama ya? Putu ya? Oh, putu ya. Nah, putu ya, ya? Itu dia, itu dia Cantika Putri Mahalesari. Ini memang awalnya. Gila putu yang lemah yang itu. Malam minggu di Malam minggu. Ini nih. Bungut sama brand kan. Tadi dia, tadi dia. Nah, ini yang ketiga mana nih? Mau baju. Apa coba? Apa sih, mau baju ingat, Ci? Sampun nanggo putu lagu, berarti kamu buat baju. Ah, cuma review, Bro. Gato, gato, bayur beli nih, jadi nepuk li, li, li. Lino beli, lino beli, kamu main. Kamu main. Cuman sing maju lah, bro, sing main lino beli. Iya, ayo. Halo, bro. Puisi, puisi. Puisi, puisi. Halo, bro. Andaikan kau menjadi bulan purnama, aku siap menjadi bulan pilek. Wah, ada orang lain mana nih? Sini tuh. Sini. Oke. Halo. Andaikan kau menjadi bulan pilek, aku siap menjadi tumpek kanan. Halo, Putu, andaikan kau menjadi tumpek kanan, aku siap menjadi kuluknya. Iya, nih. Andaikan kau menjadi kuluknya, aku siap menjadi kuluk. Mana nyampe? Masa ada orang andaikan kau menjadi kuluk dan Terakhir. Ayo, Putu, andaikan kau menjadi kuluk. Aku siap menjadi sandal yang agar aku bisa mengingsap dan menguyak, uyak, uyak, uyak. Saya gitu, nah. Iya, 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 iya. Andaikan kau menjadi sandal yang kiri, aku siap menjadi sandal yang kanan, agar kita bisa bersama-sama. Andaikan kau menjadi sandal yang kiri dan yang kanan, aku tetap akan jadi lema. Karena belum jadi lema, sing belum jadi sandal, misi sakai pulo. Lek sana sih, bro. Kira di gumi wong ayam main gitu nah. Aja. Itu kan dekat bang, ding lo bulu buah kan. Ini kengken. Mending lo. Gitu, dunia aku, dunia aku. Oh, dunia aku. Ayo, bisa sih mending kan? Bisa. Kalau mana? Jadi rejit, jadi rejit. Sini, sini. Sini, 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 sini. Sini, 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 sini. Kita ngampat nanti bolong kena, ngabal rumén, ngabal rumén, bolong kena ngaur. Oke nih. Barang jatuh buku merantau. Lo, muda ilo, ingat ke ilo, tugas itu, dipakai pandang. Ilo dadi jaher, jalan jani, jaher, seria. Iya. Jelek sama nyawa kan. Nyawa ya, nyawa ya. Jadi, iya. Raja aja, Ci. Mamarang dini di Giri Maya. Oh, pang sing raga énggal asep. Ci ajak cang sedikit tangkil kemu. Ring dané Gusti Patih Joti Srana. Nah, pang sing énggal asep. Mapan gumi suba peteng jam 12 pang sing kena PSBB. Durung puput bebaosan. Ingat ada di batuk itu nah. Nah, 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 nah. Itu baik kalau boleh. Apa sih?